Очамчыра араион аҟны 26 школ аус руеит, урҭ рҿы 500-ҩык рҟынӡа арҵаҩцәа ыҟоуп, аха ақыҭа ашколқәа зегьы аспециалистцәа рыла ихаҭәааӡам. Ҳазҭагылоу аамҭазы быжьҩык арҵаҩцәа зынӡа иҟаӡам. Ваканттә ҭыԥқәа ҳаззырҳәо быжьба рҟынӡа ҳамоуп. Урҭ иарбан маҭәарқәоу ҳәа шәҵаауазар, афизика, ахимиа, англыз бызшәа, иара аԥсуа бызшәагьы школк аҿы апроблема ҟалан иҟоуп, Баслахәтәи абжьаратә школ аҿы, нас аус зуаз ҭаацәара далалеит, убри аҟынтә арҵаҩы иԥшаара маҷк аҟара иуадаҩхеит, аха ҳгәы иаанагоит аҵара шықәса алагаанӡа уи апроблема ӡбахап ҳәа. Ӷәадатәи абжьаратә школ аҿы абар ҩышықәса ахимиа арҵаҩы даҟаӡам. Мықәтәи абжьаратә школ аҩбатәи аматематика арҵаҩы дыҟаӡам аиҳабыратә классқәа рҿы. Убас егьырҭ ашколқәа рҿгьы ихагқәоу ыҟоуп. Уи инаҷыданы, араион аҟны 24-ҩык арҵаҩцәа инамыцхәны аусутә рықәшәоит. Аҭагылазаашьа арҽеиразы иҵегьы арҵаҩцәа радыԥхьалара иазыхиоуп аҵара ҟәшаҿы. Арҵаҩцәа џьоукы-џьоукы ирыхәҭоу аасҭа, нас, анагрузка ҳәа, асааҭқәа ирымоу ахыԥхьаӡара аҟара ҩынтә рыла еиҳаны рҟынӡа ианрықәшәо ыҟоуп, 25 сааҭ, 27, 30 сааҭ рҟынӡа. Иахьа, нас, арҵаҩы амцхә аџьабаа имырбакәан ишахәҭоу еиԥш иҟаларц азыҳәан даҽа 24 рҵаҩцәа рҭыԥ ыҟоуп. Урҭ маҭәарла иуҳәозар, англыз бызшәа, аматематика, афизика, аурыс бызшәеи алитературеи, ну, шамахамзар амаҭәарқәа зегьы рзы абас аӡәаӡәа, ҩыџьа-ҩыџьа иахьаҳҭаху ыҟоуп, аха, нас, аурокқәа ҭацәӡам ҳәарас иаҭахуи, аха иаҳа еиӷьын, иаҳа арҵаҩгьы хәыҷык ихы дақәиҭны, иаҳа аамҭа иманы. Очамчыра араион аҵара ҟәша ахаҭарнакцәа ааԥхьара ҟарҵоит ақыҭа школқәа рахь аусуразы арҵаҩцәа рыдҵааларц. Абар мышқәак роуп иаанхаз, ԥшӡала иалагоит 2024, 2025-тәи аҵара шықәс. Раԥхьаӡа иргыланы ишәыдаҳныҳәалоит ари амш, адыррақәа рымш. Анцәа убас иҳәааит, сынтәатәи ашықәс ҳазҭало аҵара шықәс зегь реиҳа иманшәало, зегь реиҳа иҭышәынтәало аҵара шықәсны. Ааԥхьара ҟаҳҵоит аҿар рацәа шәахь, арҵаҩратә занааҭ зманы макьана ашкол ахь ҳцап ҳәа аӡбамҭа шәыдшәымкылацзаргьы, шәазхәыцны, шәышколқәа рҿы, шәышкол гәакьақәа рҿы аҭыԥ ҭацәны иҟазар, шәара аҵара шәыман шәыҟазар, шәаҳзааи, есқьынагь ҳашәзыԥшуп. Ақыҭа ашколқәа рахь аусура ицо аҿар рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы иҟоуп, дара рколлегацәа, аиҳабацәа аԥышәа рымданы аус руеит. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.